Hello, this is Beat FM. Beat FM. Beat FM. Hello, this is Beat FM. Beat FM. Beat FM. Ego turasubiye kubaramutsa mwese bakunzi b'ikiganiro cyo guhimbaza Imana kuri Bihat FM, muri kumwe na mwene so Patrick Karusho. Tugira dusangira ijambo ry'Imana muri kino gitondo. Ijambo ry'Imana riri mu cete Paulo yandikiye ishengero ry'i Korinto, cete ca mbere igice ca 13, guhera ku murongo wa mbere kubandanya. N'amajambo tumenyereye avuga ngo naho novuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko ntagira urukundo, noba ncitsa umuringa uvuga canke icuma kivuzwa kigasama. Aya majambo maremare yatwigisha ku rukundo, atwigisha ku rukundo ko umuntu naho yotanga ibyiwe byose atagira urukundo, akagaburira aboro atagira urukundo, byoba ari ubusa. Ubwa mbere nkiyumva narimva birashoboka ko umuntu agaburira aboro agafasha abakene atarukundo afise, birashoboka cyane mu gihe wowe ubikoze kugira wiyemere ku bantu canke wishime ku bantu canke kubera ibindi bintu kanaka. Urukundo rero ni ugukora ikintu ciza utiteze inyungu ikugarukako. Urukundo ni ugufasha, ni ugukora, ni ukwiyumvamwo uwundi muntu, ni ukunezererwa kubona mugenzi wawe ariko aratera imbere. Urukundo ni ukunezererwa kubona yuko uwundi mubanyi, uwo muvukana n'uwundi wa kure ariko araja imbere. Ni ukuvuga wumva muri wewe ubaye satisfait, wumva ufise ikigumba, ishaka ryo kubona yuko yateye imbere, yavuye mu bwiza akaja mu bundi. Ubwo nirwo rukundo. Urukundo ntigwikwegerako, urukundo si rwa rundi rwo kuvuga ngo rwironderera inyungu. Urukundo si uko rumeze. Urukundo nyarwo, uru rukundo Kristo atubwira, urukundo ruvugwa muri Bibiliya ni rwa rukundo umuntu agira ku muntu naho yoba yamugiriye nabi. Urukundo nyarwo rero nubwo tubwirwa mu ijambo ry'Imana. Urukundo ni ukuvuga kwiyumvamwo mugenzi wawe, kwiyumvamwo n'utari mugenzi wawe, kwiyumvamwo umuntu wese, kunezerererwa yuko uwundi yateye imbere. Bene data, turakwiye kubaho mu rukundo. Mu bisanzwe hariho igihe umuntu yokwiyumvira ati none jewe ko ntafise ibyo mfashisha. No, si ibyo gusa, si ugufasha gusa, no gusengera umuntu. Ica mbere bihera mu cyo twokwita imero, intumbero, attitude, uko umeze wewe, ukumva unezerewe ko bagenzi bawe batera imbere, ukumva unezerewe ko mugenzi wawe yova mu byaha. Erega burya iyo uriko urabwira umuntu uti va mu byaha uje mu kugororoka, va mu kutamenya uje mu kuri, uba uriko uramukunda. Ni urukundo. Ufise ibintu uzi wewe vyotuma ava mu mwiza ntubimubwire, nta rukundo uba uriko uramugirira. Ni ukuvuga urukundo ni urwo kurengera ibintu byose, ibintu byose vyotuma haba hagati, vyotuma uwo muntu asubira inyuma. Nico citwa urukundo. Urukundo rero si ukuyerekana, si ugutwengera umuntu kandi wewe wababaye, mu mutima ubabaye. Urukundo si bya bindi vyo kwidigadiga, ni ukuntu umera wewe ukumva unezerewe umugisha wa mugenzi wawe. Mu bintu biri kw'isi Imana yaremye, namba hari ibiti, namba ari ibikoko, namba ari inka, namba ari impene, namba ari ikingurube, namba ari ibiki, ibintu byose biri kw'isi Imana yaremye, ikintu ca mbere Imana ikunda gusumba ibindi ni umuntu. Imana ikunda umuntu gusumba ibindi byose yaremye, kandi ibyo yaremye byarayiryoheye. Twabonye ko ngo iremye ikingo yacibona ko ari byiza, ariko igeze ku muntu iramukunda urukundo rudasanzwe kuko yamuremye mu ishusho yayo. Ni naco catumye itanga umwana wayo. Yaje Yesu Kristo ntiyaje gucungura ibindi, yazanywe no gucungura umuntu. Ni ukuvuga yuko umuntu ni ikintu, ni kiremwa Imana yakunze gusumba ibindi biremwa byose. Iyo ukunze umuntu rero uba uriko uraja mu mugambi w'Imana. Iyo wumva ukunda abantu, ushaka ko abantu batera imbere, ushaka ko mugenzi wawe yova mu bwiza akaja mu bundi, wumva uri uryoherewe kuja imbere kwiwiwe, udafise ishari ry'uko yateye imbere, wumva unezerewe umugisha wa mugenzi wawe, wumva ko nawe wogira ico ikoze, ugaheba n'ivy'iwawe n'umwanya w'iwawe ukawutanga kugira mugenzi wawe atere imbere. Uhuye n'umugenzi wawe ari mu bibazo ukumva uti je vraiment hako mugenzi wanje ahura n'ibibazo numva no mufasha, ukisopa ugakora muri konte yiwawe, ugakora ku mahera ku mufuko wiwawe, ugakora mu tuntu duke wowe ufise byose ukabikora ko kugira mugenzi wawe atere imbere ave mu bibazo. Aho uriko urahuza n'Imana, kuko Imana iraryoherwa nuko umuntu atera imbere, kuko iradukunda. Nico catumye itanga n'umwana wayo kugira icungure umuntu. Urumva rero umuntu wese afashije umuntu aba ariko arajana mu mugambi w'Imana, kuko Imana irakunda umuntu. Uba uriko uraryohera Imana gusumba ibindi bintu byose wokora. Iyo Urafasha umuntu, urafasha abantu, ubakura mu masituations mabi ubashira mu masituations meza, uba uriko urahuza n'umugambi w'Imana. Iyo uriko urafasha umuntu ari mu ngorane, ari mu kutamenya, ari mu bintu ibyo ari byo byose ubona ko atari byiza, ukamushyira muri byiza, uba uriko urahuza n'umugambi w'Imana. Kubera iki? Kuko Imana irakunda umuntu gusumba ibindi bintu byose. Iyo uriko urabona umuntu yari mu madeni agomba afungwe, ukamukuramwo, uba uriko urahuza n'umugambi w'Imana, kuko Imana ntiryohererwa abafungwa. Yesu abahezagire cyane. Ndabifurije yuko mwokuzura urukundo, muhuze n'Imana, mwuzure n'Imana. Igituma Yesu yavuze ngo icagezwe kiruta ibindi byose, abantu bari biteze ko agomba babwire ngo ntukice, ntugasambane, canke ikindi cagezwe kanaka caba kijanye n'imigenzo y'Abayuda, ariko Yesu ababwira ati cagezwe kiruta ibindi byose nimukundane. Mukundane, nimwagiriranira urukundo niho bose bazomenya ko muri abigishwa banje. Ubundi ejo yatubwiye ati ngo ni uniforme iranga abana b'Imana. Abana b'Imana barangwa n'urukundo. Umuntu atagira urukundo rero ntiyoja ngaho yirarire ngo ni umwana w'Imana. Umuntu atarangwa n'urukundo ntiyoja ngaho ngo yirarire ngo je ngo Imana turahuza. No, wewe icambere kizokuranga kuri umwana w'Imana ni urwo rukundo, ni uyo mutima muri wewe wo kunezererwa umugisha wa mugenzi wawe no kugira ico ukoze kugira mugenzi wawe ava ahantu aduge ku rwego rwo hejuru. Umuduze mu buryo bwo gutahura ijambo ry'Imana, umuduze mu buryo bw'amafinances, umuduze mu buryo bw'amasituations y'uburyo bwose. Yaba ubona wo muterera inzu, uyimuhe; ubona wo muterera iparcelle, yimuhe; namba ubona wo muha impuzu, muha iyo mpuzu; namba ubona wo muha ikirato, ufise ibirato byinshi, muha ico kirato; namba ubona wo muha amahera kuri ayo ufise, yamuhe. Aho uzoba uriko urahuza n'umugambi w'Imana, nigwo rukundo. Yesu abongera umugisha. Muhinduke, mwumve ko umuntu afise agaciro kanini, kandi umuntu Imana imukunda gusumba, arico kintu ca mbere Imana ikunda. Niwakunda umuntu, uzoba uri mu mugambi w'Imana, uzoba uriko urahuza n'Imana. Yesu aguhezagire. Uyu munsi ugenda uragira ibikorwa byiza by'urukundo aho uciye hose, ugenda urerekana urukundo kuba muhura bose, uze kugira umugisha ku muntu wese, umubere umugisha. Umuntu wese muhura agende abaye satisfait kubera yahuye nawe, agende yishuwe kuko yahuye nawe. Ndabyipfurije ko uyu munsi ubabere wo kugaragaza urukundo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Mwarahezagiwe. Reka dusenge. Turagushimiye Mana yo mwijuru, wewe waremye umuntu ukamugira, ukamuha agaciro kanini gusumba ibindi byose, kandi ukamukunda gusumba abandi bose, ibindi biremwa byose. None Mana, uyu munsi uyu muntu atwumvirije aze kurangwa n'urukundo kuri bagenzi biwiwe, aze kwerekana urukundo, ibikorwa by'urukundo, gukunda abantu bari mu bibazo, gukunda abantu bari muri situation zigoye, no gukunda abamerewe neza, kuryoherewe umugisha wa bagenzi wabo. Mwose ubuze kurangwa n'urukundo mu buryo budasanzwe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mwarahezagiwe, umunsi mwiza cyane kuri mwese. Hello, this is Beat FM. Be Heart FM. Beat FM.